Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnavr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Guirdeuv yawhuiq 13 yawnyir 16-anr nae 20 keuvni, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marmarni aernaeq nya. Zaqkhav-aq, yawsanr ghaq taf-aer maqhuiq dzaeq-ar. Oe-euq ghaq khawf, aqyawf-anr bi oe-euq ghaq taf-aer maqhuiq dzaeq-ar. Nawmaf heu siqnya haw, mrcaw sharcaw nar, guiqlanq huiqdzaeq-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr ngar maqaer. Aqjeq mirnae aernar, ngaq nae tserdov taq-euq deuq-anr ngar siqnya-eu ma. Ngaq naeq-aer ghawqdzer-anr hawqdzaq dzaqtaf-eu ghaq, ngaq-anr muir-eu deuq jawrpaw pyawq-eu mae laer, Miqyaer dawqkawq pardmq lafkhoer boftaq-euq yabyan lar taef-a. Keuvlar ngae nan, ngar aqyawf lawr ngar laer nawmaf siqnya ni, nymq-mr maqkeuv lar minav-aer, ngar nawmaf-anr aernaeq-euq ma. Ngar nawmaf-anr marmarni aernaeq nya. Ngaq naeq-aer khaerghae-euq ghaq-anr hageuf-eu ghaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr hageuf-eu mae. Ngaq-anr hageuf-eu ghaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr hageuf-eu mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr tiqhuiq tiqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr-anr Baoq khanqsaer nae tiqbyan ni ghae-awr ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq Parsqa guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif nyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer Aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan Parsqa dzeur-euq jawrnan oeq jawr yawqjawr-eu jawrnan dzeur oeq nan ngae nan aernaeq-euq, iqnan Parsqa oeq jawr yawqjawr-euq jawrnan dzeur oeq nan ngae nan yagui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Guirdeuv yawhuiq 13 yawnyir 16-anr nae 20 keuvni gui ghae-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aqdui ghaq yagui-eu Jarlif-eu dawqtsuif, Jarlif-eu dawqkawq yashar sawr-eu jeq jir ni lawr, Yeqsur Kiristu laer aqyawf Aqda laer, aqyawf tiqghaq taef ma, aqyawf tiqjeq taef ma, aqyawf tiqpaw taef ma laer aer-eu, aernaeq-euq lawr, aqmyan Aqda laer zaq, Aqda-aq khaerlef-eu ghaq, khaer-euq ghaq, aqli nga taq laer ngeur nar, aqmyanni myawqkhaer of-euq ghaq lawr, aernae Aqda ghaq nga taq laer ngeur nar, yawsanr ghaq, aqli ghaq nga taq laer ngeur nar, myawqkhaer of-euq ghaq laer Yeqsur Kiristu aermawf-eu jeq pyeufle. Teumirnae aqmyan khawfni-eu myawqkhaer of-euq ghaq aqyawf nuinoeq maqgeuf nya. Aqyawf khaer ghaq-euq nuinoeq yamr-a. Maqngeur le laer ngeur nar, deugar teu-aq, aqmyan khawfni-eu aqyawf-anr khaerlef ghaq-euq myawq mrle-euq maqngeur ni, aqmyan nmr aqyawf khaerlef ghaq-euq aqmyan yur nae mr-eu keuvlar nar, yawqha nuikhanr tiqshir, yawqha nuima kharjav lof-aer, yawqha mrmawf lof-aer mr-eu shar-eu deugar teu-aq, aqdui ghaq maqtsaq ya. Khoerghaq aqyawf khaerlef ghaq myawqkhaer of le laer aqdui ghaq maqaer nya. Tov lof aer le laer ngeur nar jir ni aqdui ghaq maershuir shuir-eu jeq pyeufle. Lawrlaq, maershuir shuir-eu jeq pyeufle. Nar, iqnan Yeqsur Kiristu aqgar jeq aermawf-eu nga lawr. Aqjeq arsaq saqler ngae nan, ngaq naeq-aer hawq tiqkawv lof jawqtaf-eu ghaq lawr, ngaq-anr muir-eu deuq jawrpaw pyawq-eu ghaq nga laer lawr, Miqyaer-euq dawqkawq pardmr lafkhoer bof ur taq gar nawmaf yasiq nya pyeuf-a laer aermawf deuq-aq, aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf kuirlaf 12 ghaq lafkhoer nae Yurdav Irsaqkariot teughaq aqyawf-anr mqdzaq lar-eu laer aqyawf ardanq bae ngae nae siqnya taq le. Aqdui shar sawr haw, aqdui ghaq-anr tiqghaq na aqcawq taqpar dzaq de, Aqda guvdawq yawqha yawqha dzaq ma. Yawqha mrcoeq sharcoeq lar mae laer noeq le laer ngeur nar, Aqda guvdawq arnavni byaw byaw-euq uqduq tanqdanr-euq guiqlanq shar shar-euq teunavni jawr nga ler-aq, aqmyan khawfni-euq mrkhof ma sharkhof ma laer maqnoeq lar nga ler-aq, nuima lafkhoer nmr maqmr keuv maqshar keuv nga ler-aq, aqlaf nae maqmr keuv maqshar keuv nae maqngeur lar nmr, nuima lafkhoer nmr arma ma laer-euq yamr mr ghae nae nmr laer-euq, lawr yamr khof ghae nae lawr nmr laer-euq noeq lar-euq nuima Aqda guvdawq jir jav le. Jaqmyawf maqmyawf le, marjawv ni aer ma Aqda guvdawq jav le. Aerkhawf ni, lawrlaq, aqjeq ghae taq-a. Tiqpov-aq na, lawr laf tiqpov-aq na, aqdui-aq aqcawq nae aqdui-aq mrhaw lar-euq gar, aqdui daq coer paq-aer, or coer paq-aer, aqdui ha laejae-eu ghaqshar-euq teugar teu-aq, aqdui ha-euq lawr sarjax arnavni yif-eu nga laer, aqdui ha yawtsaq yawdawr jeq-anr arnavni-euq lawr or taeq-awr nae aqdui ha daefluf-eu nga laer mrmawr sharmawr-eu jeq pyeuf-ir le. Yeqsur Kariqtuq-aq lawr, aqyawf-anr teulof mrlar mae, teulof ghaelar mae, teulof anqdzaq lar mae laer teulof siqnya nga ler-aq, Yurdav Irsaqkaqlor-anr naer-euq aerhaw aerhaw-aer Yurdav Irsaqkaqlor-anr lawr laf aqdui ha nyiq bae, nyiq bae maqpoeq ni-euq, tiq bae maqpoeq ni-euq, Yeqsur Kariqtuq aqcawq maeqshi aqyawf-anr caevlaef ka-euq lor laer, aqyawf-anr shafdawr-ir paq aer-euq lor laer maqaer-euq nmr, lawr laf maqaer-euq nmr. Aernae-euq iqnan Yeqsur Kariqtuq tov-aer nga ler-aq, aqyawf nae tiqkawv lof-aer hawq jeq jawq taf-eu ghaq, aqyawf-anr mur-eu deuq jawrpaw pyawq nga laer aer-eu teu jir ni, Yurdav Irsaqkaqlor aer-a laer kuirlaf deuq jir ni tiq ghaq-iq maqsiq nya-a siq. Yeqsur Kariqtuq aqyawf-aq siqnya taef-a. Armyan taef-aer siqnya lar-eu nga laer ngeur nar, aqdui ha yawmuiq yawshawr jawrnan dzeur oeq nan nga nan dzeur laf shawq nga lawr laf aqdui ha dzeur laf nae-euq yawmuiq yawshawr jawr lafkhoer-euq yawmuiq yawshawr jawrnan dzeur oeq nan nga nan mir lawr Yeqsur Kariqtuq cif hawq byawr lawr ngae, khoer nae hawr taef-aer Yeqsur Kariqtuq aqyawf-anr anqdzaq-eu aqsurghaq-a laer-euq marjawv ni-euq danciq ni mrmawr sharmawr naeq le. Teulof mrmawr sharmawr ngaq ler-aq, kuirlaf deuq-aq, Yurdav Irsaqkaqlor aqyawf ghaq Yeqsur Kariqtuq anqdzaq ghaq nga laer maqsiq nya-a siq. Teunav ni mrmawr naeq-awq ni maqsiq nya-a siq. Lawr laf maqsiq nya-a siq. Aernar, heugar lawr aqdui aqjeq mawf nga laer ngar nar, ngar nawmaf-anr marmar ni aernaeq nya. Ngaq nae khaerghae-euq ghaq-anr hageuf-eu ghaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr hageuf-eu mae. Ngaq-anr hageuf-eu ghaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr hageuf-eu mae laer aer-eu dawq heudawq, lawr laf aqdui-aq dawq heudawq, dawqtsuif le. Yurdav Irsaqkaqlor aqjeq janr mirnae anqdzaq-eu nga laer ghae-eu dawqtsuif le, lawr laf. Aqjeq janr mirnae anqdzaq nga laer ngeur nar, aqmyan khawfni lawr Yeqsur Kariqtuq-anr ardanqbae nae-aq, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq nga laer aqyawf ha jir ni aqyawf jir ni teulof noeqdzan ma. Aerkhawf ni-euq mr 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 daef daef daef-aer nae ngaeq ngaeq-aer ngaeq laf nar, aqjeq janr nga, Yeqsur Kariqtuq nga ngar Maeqsirya le laer-euq aer nga ler-aq, lawr laf aqjeq par aer nga. Aerkhawf ni-euq ngar lawr, Yurdav tsawrjeuq-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq nae binyaef-aer nae bikhaeq bikhav-aer nae, darkawv lafyaq laftav bi tafsaef-awr nae, smq nan nga nan nar ghofdaef lar le laer aer-euq dawq-eu gar khoer-aq, tiqpawf-ir aqyawf maqkhaoq ler. Aernae maqkhaoq ler taef maqngeur ni, dawq-eu dawq ngaeqdov lar deuq gar teu-aq, Miqyaer nae bi oe-euq tsawrhaq ler-aq aqjox ghae dawq ngaeq-a teu. Aqcawq aqlaf bi ur-ir nae aqcawq nae binyaef-aer nae bikhaeq bikhav-aer nae bi diqsaef ler-aq, ma tiqpawf-iq maqtsaq ler nya laer, aqyawf nae noeqtaq lof-aer Yeqsur Kariqtuq aer-eu teu lawr maqpyeuf lar-euq mirnae, maqtsaq ler-eu mirnae, aqjeq ghae taq-a. Yurdav Irsaqkaqlor-aq, Yeqsur Kariqtuq khoertav nuijan teq-ir taq le. Noeqtmq-eu nuima maqjav ni pyeuf-ir taq le. Lawr laf, lawr maqjav ni pyeuf-ir taq le. Jeq mirnae nga, ngar yawf maeqnan caw tae lar-euq deuq-aq, ngaq ha jir ni-euq ya cawv-ir shawf-euq mya, ngaq ha jir ni tiqjeq-ir duqpae duqcir maqjav ni ya pyeuf-ir shawf-euq mya laer, lawr laf arcuiv nuima noeqcawv lar-euq le. Teumirnae aqjeq janr-euq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu lawr, tsawrhaq teughaq-anr lawr laf, aqjeq aqjox janr maqnga laer, aqjox-euq aqyawf-euq daefzir-anr nawqtaeq-awr nae, jirjeuq aqjox pov paq nga laer aqyawf ha shar sawr-euq ma. Teumirnae lawr dirdaq dov cawq nae bi diqsaef nae ya, lawr laf arpoeq bawbawr-euq lawr arpyur yayar-euq janr lawnmr maqgar nga laer noeq-ir nae, Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq jawrgar le-ir nae, lawr laf aqyawf ha, ngar tsawrhaq-euq ghaq-anr nawmaf laf lafkhoer, lawr laf sheuq-anr naeqlaf nar, nyaef-anr naeqlaf nar nawmaf ngaq-anr jeq bi le laer ir nae maeqbeuq bawq-ir-euq garkawv le. Yurdav Irsaqkaqlor aqjeq janr mirnae tov lof janr-euq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kariqtuq teu-aq Miqyaer jawrgar nae oe-euq ghaq maqngeur nga laer, aqyawf nuima lafkhoer noeqkhoeq noeqkhoeq jawr-euq nmr. Aernar, Yeqsur Kariqtuq heugar aqsoeqbaf daqguq dawq gui ghae-eu heugar nuishaq iqnan gui-eu Jarlif lafkhoer arsaq saqler khoer, ngar nawmaf-anr marmar ni aernaeq nya. Ngar khaerghae-euq ghaq-anr hageuf-eu aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr hageuf-eu mae. Ngaq-anr hageuf-eu ghaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr bi oe ghaq-anr hageuf-eu mae laer aertaq-euq lawr laf. Yurdav Irsaqkaqlor-aq Yeqsur Kariqtuq-anr Miqyaer nae bi oe-aq laer maqhageuf nya deuq-aq, Miqyaer jir ni maqhageuf-eu laer-euq aermawf-eu jeq pyeuf le lawr. Teumirnae Miqyaer nae bi oe-aq aerkhawf ni aqyawf nmr lawr, Miqyaer-aq hageuf le, Yeqsur Kariqtuq-aq maqhageuf laer aqyawf ha tov lof-euq maershuir shuir mawf nga. Aqdui dirma lawnmr ma teu-aq aqyawf ha nuinoeq daef le. Yeqsur Kariqtuq marjawv ni aertaq mya lawr laf. Ngaq-anr lafdaq, ngaq nae khaerghae ghaq-anr lafdaq-eu-aq, ngaq-anr lafdaq le, ngaq-anr lafdaq-eu ghaq, ngaq-anr bi-eu ghaq jir lafdaq le laer aertaq-euq. Teumirnae, aqdui-aq, Aqda Aqpoeq Miqyaer lafdaq ghae, Yeqsur Kali-aq laf maqdaq ghae laer teulof-aq maqdzanr nya nmr, lawr laf tov maqdzanr nya nmr. Lawr laf aernae, Aqda Aqpoeq Miqyaer lafdaq, Yeqsur Kali-aq lafdaq, aernae Yeqsur Kali nae khaerghae-euq ghaq-anr-aq laf maqdaq laer jir ni maqdzanr nya nmr. Teumirnae, aqdui ghaq Katolik zaqlanr deuq-aq aqjeq janr taq-a. Zanrdzoeq aqda-anr aqdui ghaq aqjeq janr mirnae-euq, aqdui ghaq yaghoe la, aqdui ghaq zanrdzoeq aqda aqjeq mirnae aqdui ghaq yajawr la, zanrdzoeq aqda aqjeq mirnae aqdui ghaq lawr uqdzan yataq la laer ngeur nar, Yeqsur Kali nae lawr laf pyaeq ghae lef-eu, khaerghae lef-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali nae aqtir-eu bae khaer ghaq Beqtuvluv khaer nga. Beqtuvluv nae nar aqdui ghaq tsuif maqcaev-ir nmr. Aqyawf jir shaw nar nyataf tiq ghaq, nyataf tiq ghaq jir shaw nar nyataf tiq ghaq laer aqdui ghaq tov tsaf ka le jeq ghae le. Teumirnae lawr laf, Yeqsur Kali nae bi oe-eu ghaq-anr maqhageuf nar, Yeqsur Kali maqhageuf. Yeqsur Kali maqhageuf nar, Yeqsur Kali bi oe-eu ghaq jir ni maqhageuf-eu lof-aer pyeuf-ir taq le. Lof-aer pyeuf-ir taq maqngeur, maqhageuf-eu ma. Yeqsur Kali gar danqciq ni aer mya. Khoer durni, Yeqsur Kali nae bi oe-eu ghaq-anr hageuf le laer ngeur nar, Yeqsur Kali hageuf le. Yeqsur Kali hageuf le laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr bi oe-euq ghaq pyeuf-eu Aqda Aqpoeq Miqyaer-anr aqdui hageuf gar dur ma. Teumirnae, lawr laf, heu aqdui ghaq jawrnan dzeur-eu, jawrnan ngae nan nae nar danqbae nae iqnan keuvni aqdui ghaq Yeqsur Kali aqyawf ha, aqyawf laer Aqda Aqpoeq Miqyaer laer tiqgar gmr le. Aernaeq-euq, Yeqsur Kali aqyawf laer aqyawf yawrdeuq tiqgar tafle laer, dzoerle laer, tsaqle laer-euq aertaq-euq, aqyawf nan yawf aqdui ghaq yagaq luf le, lawr laf aqdui ghaq yagaq luf le. Tov durni-euq aqdui ghaq lawr aqdui dirma-aer lawr, Yeqsur Kali nae dzoerler luf-eu tsaqler taq-euq aqyawf-euq yawr maqlor laer, yawrbo yawsanr yawmuiq naeq-aer, yawrbo yawr yawmuiq pyeufler taq maqlor laer, aqdui aqdui dirma-aer yawrbo yawsanr yawmuiq ngeur lof-aer, yawrbo yawmuiq yawr yawmuiq pyeufler taq le laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq yawrbo yawsanr yawmuiq-aq, Aqda Aqpoeq Miqyaer nae-aer tafler taq mirnae, dzoerler taq mirnae, aqdui aqjir ni Aqda Aqpoeq Miqyaer nae-aer dzoerler-eu lawr laf yawr yawmuiq pyeufle maqngeur le laer ngeur nar, armyan taef-aer pi taq-anr nae, aqdui-aq yawrbo yawsanr yawmuiq naeq-aer jir ni aqdui-aq maqtafler le laer ngeur nar, yawqghaq yawqghaq jaqmyawf myawf nya laer, aqdui-aq lawr laf, yawrbo yawsanr yawmuiq ghaq naeq-aer jir ni maqtaf maqdzoerler taq nya. Maqtaf maqdzoerler taq nar ngar jeq, yawrbo yawsanr yawmuiq ghaq-anr bi oe-euq Yeqsur Kali naeq-aer jir ni maqtaf nya laer, meujeq Aqda Aqpoeq Miqyaer jir ni maqtaf nya laer aqdui-aq miqmawr hawr nae-euq lawr, yawqghaq yawqghaq maershuir maqshuir ni ngar yawrbo yawsanr yawmuiq pyeuf Yeqsur Kali naeq-aer tafluf ma lor. Tov nar, Yeqsur Kali naeq-aer tafluf ma laer ngeur nar, Aqda Aqpoeq Miqyaer nae jir ni tafluf-eu ma laer aqjeq jeq mirnae nga. Aqda Aqpoeq Miqyaer-aq Yeqsur Kali-anr bi oe-eu nga, khaerlef nga. Aernae Yeqsur Kali jir ni lawr laf aqdui-aq, Beqtuvluv nae taf nar tiq ghaq jir nar tiq ghaq, tiq ghaq jir nar tiq ghaq, tsovtsaf Kali iqnan keuvni-eu aqdui-aq khaertaq jeq pyeuf le. Teumirnae aqdui-aq lawr laf, Aqda Aqpoeq Miqyaer Yeqsur Kali naeq-aer lawr laf gmler taq-euq, dzoerler taq-euq, tsaqler taq-euq, aqyawf-euq yawr yawmuiq pyeuf nya paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui, shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.